Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wal walidayya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunah wudu iku asyratu asya'a 10 pira-pira suci-wiji. Atasmiyatu rupane maca bismillah wa ghuslul kafaini lan mbasuh epek-epek loro qabla idkhalihima ing dalem sadurunge manjingaken kafaini al inaa ing wadah wal madmadatu lan kekemu wal istinsyaku lan nyesep banyu maring irung wa masku jami irroksi lan ngusap sekabehane sirah wa maskul udhunaini lan ngusap kuping loro zahirihima rupane jabane udhunaini wa batinihima lan jerone udhunaini bimain kelawan banyu jadidin kang anyar wa takhlilul lihyati lan nyela-nyelani jenggot al-kasati kang ketel wa takhlilu asabi ilyadaini lan nyela-nyelani pira-pira driji tangan loro warijlaini lan sikil loro wa taqdimul yumna lan dinginaken anggota tengen alal yusra ing atase anggota kiwa wa taharatu lan sesuci salasan kelawan ping telu wal mualatu lan nuli-nuli. Lanjutnya yaitu adalah menjelaskan sunnah-sunnahnya wudhu. Itu ada 10. Yang pertama baca bismillah. Yang kedua membasuh kedua telapak tangan sebelum dimasukkan dalam wadah. Yang ketiga yaitu berkumur. Yang keempat yaitu menghirup air dengan hidung, lewat hidung dan semprotkan kembali. Selanjutnya itu adalah mengusap seluruh kepala, mengusap kedua telinga, baik bagian luar dan bagian dalam dengan air yang baru. Kesunahan selanjutnya yaitu adalah menyela-nyelani jenggot yang tebal. Yang jenggot yang tebal itu ya patokannya orang yang kita ajak bicara itu tidak bisa melihat kulit yang ada di balik jenggot. Itu dinamakan sebagai jenggot yang tebal. Kalau jenggot tipis berarti ya sakwang sule. Kebalikannya, si lawan bicara bisa melihat kulit yang berada di bawah jenggot. Kesunahan selanjutnya yaitu adalah menyela-nyelai ke jari-jari tangan dan kaki. Mendahulukan anggota bagian kanan dari bagian kiri. Bersuci 3 kali. Dan kesunahan yang terakhir yaitu adalah mualah atau berturut-turut. Selanjutnya dalil yang menyatakan bahwasanya sunnah dari wudhu yang pertama yaitu membaca bismillah, yaitu rawang riwayataken sapa An-Nasai Imam Nasai bi isnadin kelawan sanad jayyidin kang bagus an Anas radhiyallahu an saking Sayyidina Anas radhiyallahu an kala ngendika sapa Sayyidina Anas radhiyallahu an tolabat nyuwun sapa ba'du ashabin nabi sebagiane pira-pira sahabate Nabi sallallahu alaihi wasallam wudu'an ing wudu. Tolaban nuntut nggih nuntut sapa ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wudu'an ing wudu. Falam yajidu maka ora nemu sapa ashab ma'an ing banyu. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hal ma'a ahadin ana ta iku sertane salah siji mingkum saking sira kabeh maun utawi banyu fa'utiya mongko den aturaken sapa Kanjeng Nabi bimain kelawan banyu
Fawadu'a moko nyelehaken sapa Kanjeng Nabi yadahu ing astane Kanjeng Nabi fil inai ing dalem wadah alladzi fihi kang iku ing dalem al ina al ma'u utawi banyu. Summa qala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi tawaddu'u wudu sapa sira kabeh bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Aiko ilina tegese hale pira-pira wong kang ngucap zalika ing mengkono-mengkono bismillah. Fara'aitu moko ningali sapa ingsun almaa ing banyu yafuru hale nyumber apa alma min baini asabihi saking antarane pira-pira drijine Kanjeng Nabi hatta tawaddoa sehingga bisa wudu apa sapa nahwu sabaina kira-kira wong 70 apane rajulan wong lanange. Dalil disunahkannya membaca bismillah yaitu adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nasai dengan sanad yang bagus dari Sayyidina Anas radhiyallahu an bahwasanya beliau berkata sebagian para sahabatnya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu akan berwudu tapi mereka tidak menemukan air. Kemudian Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apakah di antara kamu itu ada yang mempunyai air? Kemudian didatangkanlah seember air lah, kapangan ngoten. Didatangkanlah seember air. Kemudian Nabi Muhammad meletakkan tangannya di dalam wadah. Yang wadah itu ada airnya. Kemudian beliau bersabda, tawaddu'u bismillah, wudulah kamu semua dengan mengucapkan asmane Gusti Allah. Kemudian Sayyidina Anas iki berkata, saya melihat air itu mancur atau keluar dari jari-jarinya Kanjeng Nabi sehingga kira-kira orang 70 itu bisa berwudu. Niki mahalu syahid atau pokok pembahasan atau inti pembahasannya itu adalah daunnya Kanjeng Nabi yang berupa tawaddu'u bismillah. Selanjutnya dalil menjelaskan kesunahan membasuh kedua telapak tangan sebelum masukkan ke wadah, berkumur, istinsak, dan mengusap semua kepala. Itu adalah dalilu hadis sunnati utawi dalil iki sunnah al-arba'i kang papat iku ma hadis rawahu kang riwayataken ing ma sofa Bukhari Imam Bukhari min wa Muslimun lan Imam Muslim min hadis Abdullah bin Zaid saking hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu an. Wa qad su'ila lan teman-teman den takoni sapa Abdullah bin Zaid an wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam saking wudune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fata'a maka nyuwun sapa Abdullah bin Zaid bitaurin kelawan wadah min ma'in saking banyu. Fatawaddo'a maka wudu sapa Abdullah bin Zaid lahum karana kaum wudu'an Nabi kelawan kaya wudune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'akfa'a maka ngesokaken sapa Abdullah bin Zaid ala yadihi ing atase astone Abdullah bin Zaid minat tauri saking wadah. Wa salam kembasuh sapa Abdullah bin Zaid yadaihi ing taslo astolorone Abdullah bin Zaid salasan kelawan ping 3. Tsumma adkhala nuli mancingaken sapa Abdullah bin Zaid yadahu ing tangane Abdullah bin Zaid fitauri ing dalem wadah. Pamat mato moko kekemu sapa Abdullah bin Zaid wastan sakolan nyesep banyu maring irung sapa Abdullah bin Zaid wastan sakolan nyesep sapa banyu maring irung wastan sakolan nyesep banyu maring irung sapa Abdullah bin Zaid wastan sarolan nyemprotaken sapa Abdullah bin Zaid
bisalasi ghurfatin kelawan telu pira-pira cakupan. Tsumma dakhala nuli mancingaken sapa Abdullah bin Zaid yadawi ing astane Abdullah bin Zaid. Bahwa salama kombasu sapa Abdullah bin Zaid wajahu ing wajahe Abdullah bin Zaid salasan kelawan ping telu. Tsumma ghasala nuli basu sapa Abdullah bin Zaid yadaihi ing tangan lorone Abdullah bin Zaid marrataini kelawan rong ambalan ilal mirfaqaini serta sikute karo. Tsumma dakhala nuli mancingaken sapa Abdullah bin Zaid yadahu ing tangane Abdullah bin Zaid. Famasaha moko ngusap sapa Abdullah bin Zaid roksahu ing sirane Abdullah bin Zaid. Fakfalah moko madhep sapa Abdullah bin Zaid bima kelawan yadaihi. Wa adbara lan munduraken sik fa'akbala mongko majuaken sapa Abdullah bin Zaid bima kelawan yadaihi wa adbara lan munduraken sapa Abdullah bin Zaid marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Tsumma ghasala nulim basuh sapa Abdullah bin Zaid rijlai ing sikil lorone Abdullah bin Zaid ilal Ka'baini serta kemiren loro. Dalil disunahkannya membasuh kedua telapak tangan sebelum dimasukkan ke wadah, berkumur, istinsyak, dan mengusap semua kepala, yaitu adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dari hadisnya Abdullah bin Zaid. Beliau itu ditanya tentang masalah wudunya Kanjeng Nabi. Kemudian beliau meminta wadah, kemudian meminta wadah yang berisikan air. Kemudian beliau berwudu seperti wudunya Kanjeng Nabi. Beliau mengalirkan atau menghancurkan kedua tangannya dengan air yang ada di dalam wadah tersebut, membasuh kedua tangannya 3 kali, kemudian memasukkan ke dalam wadah tersebut, berkumur, menghirup air lewat hidung dan mengeluarkannya kembali sebanyak 3 kali, kemudian memasukkan tangannya dan membasuh wajahnya 3 kali, membasuh kedua tangannya sampai kedua siku 2 kali, memasukkan kembali tangannya dan mengusap semua kepala dengan cara memajukan dan memundurkan sebanyak 1 kali. Maksudnya ngeten, memajukan mundurkan berarti mundur ngoten. Dan kemudian membasuh kedua kaki sampai beserta dengan kedua telapak kaki. At-tauru utawi maknane at-tauru iku inaun wadah kana kang ana apa inaun iku ma'rufan kang den kenal ladaihim ing dalem funggueh kaum. Fa'akfa'a utawi maknane lafat fa'akfa'a iku as'alah yang ngaliraken wasobalan ngesokaken. Selanjutnya dalil yang menjelaskan mengusap kedua telinga baik bagian luar dan bagian dalam dengan air yang baru, yaitu rawang riwayataken sapa Tirmizi, Imam Tirmizi wa sahahahu lan ngarani sahih sapa Imam Tirmizi ing hadis an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna nabiyya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku masaha ngusap sapa Kanjeng Nabi roksahu ing sirane biroksihi ing sirane Kanjeng Nabi wa udhunaihi lan kuping lorone Kanjeng Nabi zahirihima rupane jabone udhunaihi wa batinihima lan jerone udhunaihi
Walin Nasai lan iku kaduwe Imam Nasai mashu biroksihi utawi lafat mashu masaha biroksi utawi lafat masaha biroksihi masaha ngusap sapa Kanjeng Nabi biroksihi ing sirane Kanjeng Nabi wa udunaihi lan kuping lorone Kanjeng Nabi batinihi marupane jerone udunaihi bisabahataini kelawan penuding loro wadhahiri maklan jobone udunaini bi ibahamaihi kelawan jempolan lorone Kanjeng Nabi. Ya, dalil disunahkannya mengusap kedua telinga baik bagian luar dan bagian dalam, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan Imam Tirmizi menyatakan hadis tersebut adalah hadis sahih dari Ibnu Abbas radhiyallahu an bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mengusap kepala, mengusap kedua telinga baik bagian luar dan bagian dalam. Niku hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Sedangkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nasai yaitu masaha bi ra'sihi wa udhunaini. Kanjeng Nabi mengusap kepala dan mengusap kedua telinga bagian dalam dengan menggunakan kedua telunjuk dan bagian luar dengan menggunakan dua jempol. Berarti kalau dipraktekkan seperti ini. Jadi bagian dalam itu telunjuk, bagian luar itu jempolan. Nah, dan yang pertama kali dijalankan itu adalah telunjuknya, jalankan disesuaikan dengan lempitan-lempitan yang ada di telinga. Setelah itu tarik atas. Itu berarti kalau dipraktikkan mungkin seperti itu. Jadi kalau dipraktikkan seperti itu, ya bagian luar ataupun bagian dalam semuanya ikut terbasuh atau terusap. Selain itu hadis yang lain yang menjelaskan kesunahan membasuh kedua telinga baik bagian luar dan bagian dalam. Warwalan riwayataken sapa Al-Hakim wa Imam Hakim min hadis Abdullah bin Zaid saking hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu an fi sifati wudu'ihi ing dalam sifate wudune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu satemene Kanjeng Nabi iku tawadhu awudu sapa Kanjeng Nabi. Famasaha mongko ngusap sapa Kanjeng Nabi udhunehi ing kuping lorone Kanjeng Nabi bimain kelawan banyu ghairil ma'i kang sakliyane banyu alladzi masaha kang ngusap sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan alma'i ar-ra'sa ing sira. Kala ngendika sapa Al-Hafidz Az-Zahabi sahihun iku hadis sahih. Niki hadis yang menjelaskan mengusap kedua telinga dengan air yang baru, yaitu adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Hakim dari hadisnya Abdullah bin Zaid bahwasanya menjelaskan wudunya Kanjeng Nabi, bahwasanya Nabi Muhammad SAW itu berwudu mengusap kedua telinga dengan air selain air yang digunakan untuk mengusap kepala. Nah, Hafidz Az-Zahabi menyatakan bahwa hadis tersebut itu adalah hadis sahih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa walidayya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.